আলোচনাটো আজি যিটো নেকি আমাৰ প্ৰথম আন্দোলন কৰিছে সংগঠনটো, ASDC, KSA আৰু ASDC Youth Front আৰু KNCA, চাৰিটা সংগঠনে তেওঁলোকে প্ৰথমে PGR আৰু VGR, Karbi আংলঙৰ যিমানখিনি PGR, VGR যিবিলাক ইলিগেল তেওঁলোকে অকুপাই কৰিছে, তেওঁলোকৰ আছে, এনক্ৰ'চাৰ আছে, তেওঁলোকৰ ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি কৈছে। আৰু চিলনী চাৰ্কলটো বৰ্তমানলৈকে ইয়াত PGR, VGR তাত কোনো বসবাস কৰা নাই। তাৰপিছত চিলনীয়ান চাৰ্কলটো, তাৰপিছত ইয়াত আমাৰ ফুলনি চাৰ্কল আছে, তাৰপিছত আৰু আমাৰ ডংকামুকাম চাৰ্কল আছে। গতিকে আমি আলোচনা কৰিছোঁ, গোটেইখিনি কাম আমি আৰম্ভ কৰিম আৰু কালি আমি গোটেই ৰাজনৈতিক দল, কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি পলিটিকেল পাৰ্টি, লগতে কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি সংগঠন, অৰ্গেনাইজেশ্যন আৰু ছাত্ৰ সংগঠন পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আৰু x MP, x minister, x CEM, সেই গোটেইখিনিবিলাক আমি মাতিছোঁ। কালি আলাপ আলোচনা কৰি কালি সিদ্ধান্ত হ'ব আৰু কালি মই ডিক্লেয়াৰ কৰিম কেনেধৰণৰ আমি পজিটিভ হ'ব, যিটো নেকি আমাৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ গোটেইখিনি আমি যিটো ৰায় দিছে, গোটেইখিনি আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। ছাৰ, আৰু হেৰি, যিসকল আহত হৈছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে কিবা আৰ্থিক কিবা দিয়াৰ কথা? তেওঁলোক যিবিলাক আহত হৈছে, যিহেতু তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি যি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমি 1 লাখ, 1 লাখ টকা কৰি তেওঁলোকক আমি দিম। আৰু যিবিলাকৰ যিটো সেইদিনা যিটো গণতন্ত্ৰ মতে যিটো তেওঁলোকৰ আন্দোলন কৰি অহা ASDC আৰু KSA আৰু ASDC Youth Front আৰু KNCA, সেইদিনা মাৰপিট হৈছে, যিবিলাকৰ মাৰিছে তেওঁলোকৰ আইনে বিচাৰ কৰিব আৰু তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে 18 জন এৰেষ্ট কৰা হৈছে, বাকী যিবিলাক আছে তেওঁলোকৰ ওপৰত এৰেষ্ট কৰা হ'ব। টেন্স চিটুৱেশ্যন এটা এতিয়াও প্ৰিভেইল হৈ আছে, সেই সন্দৰ্ভত আপুনি কি এপিল কৰিব? নহয়, মই যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত, এতিয়া আপোনালোকে জানে, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, মই কালিলৈ মাতিছোঁ নম্বৰ। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি কাৰণে মই সদায় মই অনুৰোধ কৰোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হ'ব লাগিব। স্থায়ী শান্তি হ'লে আমি যিকোনো উন্নয়নমূলক কামত আমি আগবাঢ়িব পাৰিম, নম্বৰ 2। তাৰপিছত যি এতিয়া মেট্ৰিক চলি আছে, মেট্ৰিক যিটো চলি আছে, সেই মেট্ৰিকৰ পৰীক্ষা দিয়া অহা যোৱা বহুত কষ্ট হয়। গতিকে যিটো ধাৰণা দ্বাৰা মানুহে যিকোনো কামৰ এইটো সফল নহয়। আপোনালোকে জানে যে বন্দুকৰ দ্বাৰা, আন্দোলনৰ দ্বাৰা যিকোনো সমস্যা সমাধান নহয়। আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। গতিকে আমি আলাপ আলোচনা কৰিলে গোটেইখিনি সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। Labang pen pini kachingvai ateng abangke labangke laso kachesongvek atum, PGR, VGR, laso free nangji pu ladak laso keklem atum abangphu abangke lake ASDC, lapen ke KSA, lapen ke ASDC Youth Front, lapen ke KNCA latumsi kapangcheng. Lasi latum apangcheng, laso pangcheng pen alangtum dak Diphu along tame alangtum dharna dolo. Laso aphi abangke Kheroni along tame procession dolo. Laso aphi abangke alangtum Dongkamukam along, circle office along alangtum dak dharna dolo, lapen ke kachevang ahut dak chingki ding atum, Bihari atum latum aphan chok thenglo, bang 11 atum aphan. Lasi areng ahu peso lo, lasi lahai areng ahu peso atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen lakh 1 isi pipo. Lapen ke laso kapesovek atum aphan halaso arni si neli hukum pilo. Je SP DC aphan hukum pisi toisi nangtum pini angbong lahai areng ke kapesovek abangphu atum aphan arrest vek nangji pusi latum aphan ajo ajo si toisi DC SP aphi laso arni bang 11 aphan arrest lo, bang next arni abangke bang 7 atum aphan arrest lo, bang 18 lo non ke arrest ta. Lasi kedolang atum aphan tame arrest po lapen ke lake law and order ateng pensi klempo, aror ateng pensi ingsaipo. Lapen ingtonte. Sir, Chandrakanta Terang pulo penap pensi process abang chengphit. Penap pensi chengphit pulo process abangke. Chokpo. Lasi Karbi Anglong arat atum kedo-an, song kedo-an atum aphan neli kachiningri abangke Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote ilitum kachingthur asai angdeng ta ilitum paprangpo. Lapen non matric ta ilitum pibom dak Karbi Anglong kali, all Assam ta dobom. Lasi matric kedo kacharli asomar atum aphanta laso avarsai abangke pinangji. Lasi ilitum lason dharna kedo lapen procession kedo lahai pen ilitum chunche, ilitum kachingki kachingthan pen sejat asai angdeng ta chunche. Lasi neli song kedo-an, hamphang asong kedo-an lapen ke kaprek kaprek a political party atum chunri abang ke penap chingvai chingsai pen ilitum laso Supreme Court arai ateng pen, kacherai ateng pen ilitum laso klemponpo aphansi nelitum ta chesiklo. Lasi la kadokave ta lason asai angdeng abang ke klemkledet nangji pu. Lason indefinite strike ta ho, lapen dharna kedo ta ho, lahai ke chunche, lahai abang ta itum ingsamjin pen, ilitum court aron ateng pen itum ingsamjin pen, ilitum violence pen kali, non violence pen, non violence pen pulote ilitum chunvekji, lasi ilitum chingki chethan pen sejat asai angdeng ta chunpo. Lasi neli. Sir, ada di akehang ke mane local ada jitu local MAC pa arpu pasun ne. Lake arpu ke pasun pene sakuri keklem ahormu kali nangtum ta. ACS, IAS, IPS pene mondol sakuri keklem atum aphan nelitum ta council pen ingthan-un-e lake. Ningkan pho abang ke lake rat si kipilo lake. Rat si kangvai. Lasi lake nelitum pen ke ingthan-un-e lake. Alang jongsi chiri-aindet puson la belek alam. Seta dak mane sakuri klem atum si aphan ke nelitum ingthan-un he. Seta la laso abang ke nelitum ingthan-un-e Karbi Anglong Autonomous Council.